Takulandirani pano pa Lahiri TV kuchimake kwa nkhani ndi mapulogalamu osiyanasiyana. Chomwe ndingakupempheni tapangani like, share, komanso subscribe pano pa Lahiri TV kuchimake kwa nkhani ndi mapulogalamu osiyanasiyana. Kunena chilungamo, DPP ndi chipani chokhacho chimaganiza Amalawi osati chipani cha Malawi Congress Party cholimbikitsa anyamata azikwanje. Pamene ndikunena pano kuti DPP yamba kubweretsa chimanga chochuluka zedi, takhani phe muonere mu video mu kuti zipangidwe air mpaka napene padafunsidwa mafunso amene palibe inu pamene munanena kuti black box taipeza ndikuti inuyo ya ndikufunsa inuyo zimenezo ndikuti simuzipeza. Okay. Ndikuti nayo ndine kumananga sana a former minister akale watu akukana kunena kuti sanayankhule pa times kunena kuti black box ayisunga, ndipo azitchallenge kunena kuti zizabwezedwe zonse zija tizaone kunena kuti kudana yankhuladi ndi Amalawi zonse zija zilipo ende azisunga, koma wina alowadi kundende izi. Kuli mnyamata wa MCP kuyankhulatu kunyoza akuti awayiresi bwanja amakhala busy kufunsa mafunso opepera ngati amenewa. Chifukwa chani Norman Chisale akutuma anthu kuti azimanga nyamata azikwanje? Takhani pompo kuti mumvere. Kodi muzichite kafukufuku wa mtundu wanji. I think inunso amene ndi amawayiresi, you are also very stupid. Inuyo amawayiresi inuyo, you are also very stupid. Mumapanga zinthu, umapanga investigate zinthu zosadziwika bwinobwino. Inuyo muri mukaona DPP simukwadziwa. DPP simukwadziwa ni mbuli tu zokha izizi. Ni mbuli zokha. Can you imagine umakatenga Chisale umakhala minister of homeland and security? Mbuli zoteratu. Mbuli zoteratu. These are very stupid people. Very stupid people. Umakatenga Gangata ndani yao. Vitsiru vantu voka vitsiru fa vantu. These are very stupid people. Amalawi, please wake up, please now. This is time for you to wake up. You have to wake up. You can see what these people are doing. Chimechi kufunika apa tenti gawaneni akula kuludziko ili tenti gawaneni. Alomwe they must go ku south kwao. Univitsiru kwambiri. You can see mena kuzuzira anthu kujena amene ali kunde amada gwida Inachali chimangokhala palibe chimene mukuchita mwangokhala mungosuzumira. Zimene zibwere zikupezani munomu inu mudzakaso mukuthawa munomu because ife tafune zimene zizi we can act. Mwamva? You think we cannot act on this? We are going to act and mukhala nkhondo munomu just very soon. Mukhala nkhondo munomu Achisale zimene muchita ezo Achisale na mukhito inuyo muthawa posero pompanopa. You are very stupid people. Muthawa pompanopa stupid. Kale ena MCP akumanena kuti za anyamata azikwanje zilibe maumboni zona kuti anthuwa ndi omwe ankapanga chipongwe anthu. Maumboni alipo, ma videos alipo, makamera anajambula china chilichonse, tingoonesa umboni pang'ono. That's it. Wabaya kawili ndi ocho accomplice. How does it read? We amafuna achole Kumbuyo kwa sababu how does it? kumbuyo kwa limba kulija T-shirt yagendele bali ya. Mau nikisanga waneka Da MCP ena akamana kuti palibe maumboni anyamata azikwanje. Maumboni alipo, anthu anasungira. And ma videos alipo, samakamera abwino china chitisi chilipo chikaperekedwa kukhoti kuja zigawenga zimene zisatuluke kundende. Zikayankhe milandu, ma videos alipo, maumboni alipo, anasungidwa. Yafika paka na kumusi kuti mezi opita ku Malawi imene nepa chimsekese chake sicha chikulu ayi ni akakamtengo aka kali apa nepa chimsekese akali apa itanka ya Suria iyi mpata ali pamene ndipo pakuonekera kupita kwathu njira yokhayoka ene mpaka kumapema. Yes iyanda dambe chani apa paka pa chigawo pachi pona kachimsekese nkamene onse ukulu zimadutsa ujanduwe inde ndiri ntime kani pati ka pasogoro pita gali mukuta utali kazina kupanga moto
kupanga zinthu zoopsa. Fertilizer afuna ifikise 10,000 kwacha. Fertilizer. Zotere. Mesa manga ndimbe akafura ali mpaka ali mateni 1000. 10,000 kwacha icha. Wakamba uzokhala mezi ku Malawi kuti aliyese azamba. Azamba utenga mezi icha kumakaponya mu nyanja. Ulibe azakulisa muntu mezi. Kumadiesa somba. Kumajisa somba. Kuzichuluka. Aiti tikuzoima bomba. Amalawi chimanga chomwe analonjeza Peter Wamuthalika kuti chikubwera kuchokera ku Zambia chiya ndi chimenecho. Khozekerani tikhozekere kuna kuti Amalawi tikhadi thandizo. Osati boma la Malawi Congress Party lolimbikisa anyamata azikwanje kumaphana Amalawi tokatoka sizoona. Tapeza maina a anthu okwana 12. 10 ndi awiri. Edi? Chichiwa chake chimene. 10 ndi awiri oya. Sorry. 10 ndi awiri. Amene akhala behind anthu the Rwandese. It is alleged that they have been behind sponsoring the politicians, sponsoring the violent guys, including procuring of panga knives. Was not done here. The panga knives were procured outside Malawi and were brought here. Some of these individuals are from Rwanda. But they have settled in Malawi and Ndima Investments Siana because they had made friends with some politicians. Talembera, a police, Malawi Human Rights Commission, including our embassies, Foreign Affairs Ministry, kupati example United Nations, kuti tukupempha boma la Malawi la DPP, oti layamba bwino kuti lufuna chilungamo chibwere poyera. Anthu amene wanso 12 afufuzidwe kuti makhalidwe awo muno ndovomerezeka ndipo akukhala bwanji. Ndipo kuti nkhani zizi za violence chifukwa anazitengera kuti kuziko la kwawo kuti zinthu ziyende mukuyenera kugwiritsa ntchito zikwanje. Anthu awawa afufuzidwe ngati ndosalakwa palibe umboni well asiyidwe koma tapereka information ina iliyonse kumene akukhala ma business yawo maina awo musabata ikubwera poti apapa tikusiya kuti tapereka kuboma. Msabata ikubwera tizabweranso kufotokozerana na Malawi ngati boma silichitapo kanthu chifukwa anthuwo ndithu ndi network ya mphamvu yonena kuti kandi khobiri amapereka kuti nkhani yawo isapite patali amapereka ndalama. Ndiye ngati angafune kuti akhomerere kuti zisaoneke ifeyo tunena kuti situlola kuti zimene zichitike chifukwa tisamakhale kuti Amalawi tokha tikukhapana chifukwa cha munthu wina wake amene wabwera nkunena kuti muse strategy a opposition isamapanga chakuti kapena aboma samapanga chakuti zikhapatana na Malawi. Ife nkhondo Malawi muno siti kuifuna. Ndiye wina wakunja asabwere kuti pangisa nkhondo pa zinthu zimene timatha kukambirana kuzera muzisankho owina amapita oluza amabwera tisapangaso sankho zina after 5 years nde tisajendere violence ngati njira imodzi yofuna kuti tipeze zofuna zathu. Nde anthu amenewa tunena kuti afufuzidwe ndipo chilungamo chioneke.